pasar. Bienvenidos y bienvenidas. Desde la presencia del monstruo del sabor. Bueno, vamos a continuar, jóvenes. Vamos a proseguir el día de hoy. Tenemos bastantes saludos. Queremos decirles que vamos a continuar poquito a poquito. Queremos el día de hoy saludar a toda la gente presente. Y naturalmente, bueno, el día de hoy vamos a pedir a toda la bandera un poquito de calma, ya que vamos a tratar de que, bueno, esa fiesta se vaya en paz. Y queremos que los saluditos se vayan pasando poquito a poquito para no tener el orden. Así es que vamos a continuar con la música. Queremos enviar saludos en este lugar. Para entrar con todos sus pitufos. Toda la gente presente de este mano, gracias. Bienvenidos, buenas noches. Para todos ustedes que han pagado boletitos, es que vamos a la pista una vez más esta noche. El tema se llama Tus jefes no me quieren. Vamos a la pista esta noche. Escucha. Soldados Satanás y Chilasca. presente.
y todos sus soldados. ¿Ya se cansaron? ¡Pónganle sabor! ¡Bien! ¡Todo el mundo bailando! Enrique Cabrera, el famoso Virrey. Martín Vázquez, el villano mayor. Toda la policía comunitaria, saludos, gracias. Yo me pregunto si hay peregrinos allá y peregrinas. Todos son de acá, bienvenidos. ¡Esto sigue! 1, 2, 3, 4. Saludos para mi compadre el Conejo. La gente de Tlalapa, bienvenidos. Nuestra amiga Merceida y todas sus amigas, saludos. Gracias por las cenas. Benito Rico presente. Mira nomás que chula la gente, seguimos bailando con esto que dice. 1, 2, 3, 4. Saludamos a las chicas prisioneras, mamacitas. La chica Aries, ¿qué te pasas? Yo me pregunto, ¿ya se cansaron? ¿Esto ya se acabó? ¡No! ¿Ya se cansaron? Vamos a ver Pues vamos a ver. algo de esa perra. Sonido sintético de Martín Vázquez. Algo de esa perra. Y arriba la América. Creo que no saben de fútbol. ¿Dónde está la gente que le van a las Chivas? Tampoco. El grupo Los Paisos. Saludos esta noche. Improvisamos.
El niño perdido. Ha llegado. Así lo vamos a respetar. Improvisamos. Que nadie se deje el pasito de rock. Y vamos a bailar. Todavía sigue el ambiente, sigue la música, continuamos más adelante. Una rosa se marchita, un castillo se derrumba, el anónimo, la mañana se la tumba, en la noche de tarde se enamorado. Arribó con mucho amor. Luego me arrepiento, me gana el coraje. Voy a decepcionar.
el tema titulado A través del máximo en ese Salón. Si tuviera una papelería con regalía, 5 letras, pero como no tengo, te regalo estas 5 letras y te amo. Para City, hasta San Miguel. Te lo dije, porque lindo. Llegaron los minufotes al río, la Tetepec, el famoso, la famosa Chacalosa, la chamaca. Y los que nos faltaron. Salud para el sonido de la silla. Tetepec, obreros, para todo el guerrero. Pero de eso te la van a pelar los botes de la 22 en Cotilazo. Siempre vamos a reinar el caso de Drácula, el Charlie, el Soñador, el Puma, el Duende, el Niño, el Pecador, los Golosos.